Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Selamu aleyküm aziz dostlar. Bugün Qırım musulmanları diniy idaresiniñ Faydalı ilim leyhası çerçevesinde Ramazan kündeligini devam etemiz ve bugün otuzıncı kün, Ramazannıñ soñki künüdir. Qısmet olsa, yarın bayramnı qayd etecekmiz, on beş iyün künü saba saat beş yarımda Aqmescit vaqtı ile bayram namazı qılınacaq. Bu yıl oraza 30 kün tuttıq. Allahu Teala bütün tutqan orazalarımıznı qabul buyursın. Bilgeniñiz dayın, Ramazannıñ soñğu künü bu bayram arefesidir. Arefe bizde örf-adet boyunca böyle ayrı bir kün olaraq qayd etilmekte ve arefe künü qoqu çıqarmağa adet olğandır. Hanımlar böyle qoqulı güzel bir şey pişirirler ve qolum-qomşuğa, eş-dostlarğa ikram eterler. Bunıñ ile büyük bir işiñ bitkenini ve başqa bir saife, yani bayram saifesi açılğanını da ilân etilgen ola. Onıñ içün bu güzel adetimizge devam etsek, yahşı olur. Elbette ki, arefe künü temizlik yapılır, bayramğa azırlıq maiyetinde. İnsanlar em evini, em azbarını, em özleri de saba bayramğa kitmek üzre urbasını, beden temizligini yapıp azırlanırlar. Tatlı şeyler, meselâ, pişirirler, çünki bayram künü musafirlerniñ kelmesine azırlıqlı olıp, olarğa ikram etecek şeylerni kün evelden azırlap qoyarlar. Dinimizde ve musulman toplumında er daim olğanı dayın, Müim bir vaqia olğanda ya da yañı bir etap başlağanda, mutlaqa biz, musulmanlar, Allahu Taalânı añmaq ile bu etapqa başlaymız. İşte, Ramazan ayı biteyata ve yañı ay başlay, bu Şevval ayı, ve bu Şevval ayınıñ birinci künü bayram künü. Demek ki, biz de bu bayram künü yapacağımız birinci iş, Allahu Taalânı añmaq, Onı yüceltmek olacaqtır. Onıñ içün bayram künü yapılacaq eñ müim vazife, bu, camige barıp, bayram namazı qılmaqtır. Aytqanımızdayın, bayram namazı saba beş yarımda endi qılınmağa mümkün, Qırımnıñ bütün camilerinde qapılar açıq olacaq ve musulmanlarnı bekleycek. Dinimizge köre, bayram namazı vacip bir ibadettir, yani mutlaqa yerine kelmek kerektir. Onıñ içün er bir musulman erkek saba turıp, boy abdestini alıp, temiz urbalarını kiyip, güzel qoqular yaqınıp, erteden camige yol almalıdır. Camide adet üzre bir diniy subet kerçekleşe, onıñ içün yarım saat ögüne camige barıp yer almaq doğru olacaqtır. Şunı da unutmayıq ki, biz özümizin balaçıqlarımıznı, oğlanlarnı, torunlarnı diniy adetlerimizge alıştırmaq kerekmiz, dinimizge, dinimizni ögretmek kerekmiz. Onıñ içün camige baracaq olğan babalar, qartbabalar, dedeler mutlaqa torunçıqlarını da aqşamdan azırlap, Saba tursatıp, olarğa da güzel urbalar kiydirip, ellerinden tutıp camige alıp barmalılar. Balalar em cemaatqa ögrenmek kerekler, em camige ögrenmek kerekler, em de ibadetlerde iştirak etip, ufaqlığından başlap diniy ve milliy degerlerge alışmaq kerekler. Ondan soñ bayram künü yapılacaq işler, elbette ki, adet üzre mezarlıqlar ziyaret etile, keçmişlerimizniñ ruhuna dualar oqula ve. Şu bayram künü olarnı da unutmağanımıznı biz körsetken olamız. Elbette ki, bayram bu quvanma ve quvandırma künü olğanı içün musulmanlarnıñ bir-birini ziyaret etmeleri şarttır. Başta elbette ki, yaqınlardan başlanılır ve küçükler büyüklerniñ ellerini alır ve olarğa bayram şerifiñiz hayırlı olsun dep aytırlar. Büyükler de kene küçüklerniñ bayramını hayırlar ve olarğa güzel bir ediyeler berirler. Onıñ içün ana-babadan başlap, bita-qarbabadan başlap biz başqa yaqınlarımıznı bu şekilde ürmet körsetip, bayram ile hayırlamalımız. Ve bu güzel adetlerimizge, güzel munasebetlerge biz ufaqlarımıznı, kiçiklerimizni de alıştırmaq kerekmiz. Elbette ki, Ramazanda bir-birge, bir-birimizge musafirlikke barır ekenmiz, tatlı şeyler alıp barmaq, ediye etmek, bir-birimizge ikram etmek, qolum-qomşu arası bayramlaşmaq, bu qolum-qomşu arasındaki munasebetlerni de qaviyleştirecek, bu yüzden yapılması kerek olğan pek müim işlerden bir danesidir. Ondan ğayrı, daa şu bayram künleri fuqarelerni, kimsesizlerni, hasta insanlarnı unutmamağa dinimiz bizlerge tevsiye ete. Bu insanlarnen de şu bayram quvançını paylaşmaq kerek, olarğa da diqqat ayırmaq kerek, çünki insannıñ bu dünyada eñ çoq muhtac olğanı şey bu diqqattır. Bayram künü daa bayram namazına çıqmadan evvel ya da bayram namazı qılınmadan evvel fıtır sadaqasınıñ berme vaqtı devam ete. Onıñ içün fıtır sadaqasını bermege unutqanlar mına bugün bu ibadetni, bu müim ibadetni yerine ketirmeliler. Çaresi olmağanlar, meselâ, yolculıqta olğanlar, uzaqta olğanlar ve ilâhre, bayram namazı qılınmadan evvel mutlaqa bu vazifelerni yerine ketirmek kerekler. O yüzden camilerde olğan ayrı bir fıtır sadaqa, fıtır sadaqası qutularına bu sadaqalarnı taşlamaq mümkündir. Şunı da kene de qayd etmek kerek ki, biz Qırım musulmanları olaraq üstümizde bir mesüliyet daima is etmek kerekmiz ve aqılnen, ferasetnen bütün meselelerge yaqlaşıp, dinimizni kütmekte olsun, birlik-beraberligimizni temin etip saqlap qalmaqta olsun, er daim bu aqlı-selim ile areket etmege mecburmız. Çünki kelecegimiz buña bağlıdır. Bu yüzden farqlı fikirler kene de ortalıqqa yayılması mümkündir. Meselâ, bayram künü farqlı künlerde, farqlı künde, yani on beşinci kün degil de, meselâ, on altısında olacağını telâffuz etken, aytqan, bu haberlerni yayğan kişiler olsa, elbette ki, baqmaq kerek. Bu insan kimni temsil ete? Bu insan nege esaslanıp bunı ayta? Ve bu laf ve bu areketten cemiyetke fayda kelemi, yoqsa zarar kelemi? Aqıllı insan, elbette ki, mesüliyet taşığan ve mütehassıs bir idareniñ fikrine köre areket eter. Bu tabiiy bir şeydir. Biz bir meselenen qarşılaşqanımız vaqıt er daim mütehassıslarğa, işniñ ustalarına muracaat etemiz ve bilemiz ki, bu insanlar em halqın ögünde, em de Allahnıñ ögünde, em de devletniñ ögünde mesüliyetlidir. Onıñ içün bu mesüliyetni is eterek, bu mesüliyetni is eterek, onlar aytacaq laflarını aytalar ve berecek qararlarını bereler. Bu sebepten Qırım musulmanları olaraq biz em özümizden, em de qorantamızdan, em de cemiyetniñ birlik-beraberliginden mesüliyet is eterek areket eteyik, Etraftaki emiş-demişlerge qulaq asmayıq, Qırımnıñ tışında olğan bazı praktikalarğa da biz qulaq asmayıq. Biz er kesniñ fikrine sayğı, ürmet duyamız, amma özümizniñ bir Fikirge saip olma aqqını da is iç kimsege taptatmağa, lâğu etmege imkân bermemiz, başqalarnıñ da bizim pozitsiyamızğa, bizim fikrimizge sayğı körsetmesini biz talap etemiz, isteymiz ve Qırım musulmanlarınıñ birlik-beraberligini bozmasına da asla göñlümiz razı degil. Kim qardaş ise, o, bu cemiyetke, bu toplumğa faydalı bir laf aytmaq kerek, faydalı bir iş yapmaq kerek ve bir güzellik ketirmek kerek. Bayram künü, aytqanımız dayın, bu em quvandırma, em quvanma künüdir. Onıñ içün Peyğamber Efendimizniñ hadis-i şeriflerde dinimizniñ kene de tavsiye etken güzel amellerinden bir danesi bu bir-birine darğın olğan insanlarnıñ barışması, darğınlıqlarını unutması ve bir-birini bağışlamasıdır. Bu pek müim bir şeydir ve Allahu Taalânıñ bağışlamasına, ibadetlerimizniñ qabul olmasına vesile olur. Ondan ğayrı, bayram künleri bu dualarnıñ qabul etildigi mubarek künlerdir ve, elbette ki, Allahu Taalâdan bağışlav soramaq ve daa başqa hayır dualarda bulunmaq bir-birimizge nisbeten pek güzel areketlerden bir daneleri olacaqtır. Bayram künleri, meselâ, Hazreti Ayşeden rivayet etilgen bir hadis-i şerifke köre, bu cemaatnen beraber yapılğan merasimlerdir. Peyğamber Efendimiz buyura ki, Ramazan bayramı, bu cemaatnıñ bayram yapqanı kündir, Qurban bayramı da cemaatnıñ qurbanlarnı çaldığı kündir, dey. Bu hadis-i şeriften añlaymız ki, böyle böyle künler, böyle daqqalar, onlar cemaatnen ola ve cemaatnen yaraşa. Bu sebepten cemaatnıñ bayram yapqan künü, onı Allahu Teala da bir bayram künü olaraq qabul ete ve bu kibi künler, bu kibi merasimler cemaatnen yaraşa ve birlik-beraberlikte keçtigi vaqıt onıñ quvançı, onıñ ruhiy tesiri daa da ziyade ola. Biz şu bayram bayram künlerinde, ondan soñra cuma künlerinde ve başqa böyle müim tarihlerde müim bir vaqialar esnasında özümizniñ em birdemligimizni körsetemiz, em de özümizniñ küçümizni, qararlığımıznı da körsetken olamız. Bu İslam dininiñ bizlerge emridir, diqqat etmemizni istedigi hususlardır. Biz de bir musulman olaraq er daim konstruktiv, yapıcı ve atqan adımlarımıznıñ, yapqan işlerimizniñ. Manasını añlap, üstümizde mesüliyetni is etip, cemiyetke faydalı olacaq şekilde areket etmek kerekmiz. Allahu Teala keleyatqan bayramlarıñıznı hayırlı eylesin, bu güzel mübarek künlerni em halqımızğa, Qırım musulmanlarına, em de dünyadaki bütün musulmanlarnıñ, musulmanlar içün hayırlarğa vesile eylesin, tutqan orazalarımıznı, yapqan başqa ibadetlerimizni, teravih namazlarımıznı, bergen fıtır sadaqalarımıznı Allahu Teala qabul buyursın ve bizlerni em bu keleyatqan bayramlarğa, em de ilerideki daa nice-nice bayramlarğa sağlıq, selâmetlik, birlik, beraberlik içinde yetiştirip, güzel Vatanımızda tınçlıq, mabetlik içinde güzel bayramlar keçirmekler Allahu Teala qısmet eylesin. Sağ oluñız, var oluñız.